Suda Ladiba Lalo Singna Kosito Yaroi Grand Senaba Kodimak Iron Gubasera Panganihina. Chief Minister Nong Tom Birin House the Fondo Crane. Police Constable Gatolok Manana Fangaluhaina, Sangsilapa Sridri Power Sarai Hindu Hongzangda, Home Guard Taruk Masa Soxilakodagi, Police and Lopat Crane. English Nitara Mari the MPS in Lokiba, Assistant Professor, Chani Manipur Rizal Haidu Haiduna candidate Singna, as well as Yogi get lunch in the Yanda from the Crane. Kumalapak ISBT ke Mai Unabad Nupi Kaitul Sana Naba Enis in the Hadarakiba Senfam Singh Kadai the Sakraba Gaina, Street Vendors Singh Hanglakli. Amasung minor Nupimasa Amabo, Mapa Atomana, Kaikunabamang and Biramle, Special Just Infalo Westna, Sienaba Mio in the Mariniki Police Custody Remand Low Crane. Mayamukrumzari, Adomni and Bidabasi, Impact News ni, Aitakalam Siam Kanan House, Punza Sipabagi, Maruba Pausing, Miam the Pizari. Suspension of Operations Suda Ladiba, Laloba Singna, Kusi Tawayaroi. Crime the Sienabaka Kudimak, Iron Oibamatic Saba Serak Fanganaba, Lenga Asina, Fanganaba, Lenga Asina, Honari Haina, Chief Minister Nong Tom Birena House the Fondo Cray. Wafamasi, House of Ziktaramati Suba, Manipur Assembly Session Gimarin Salmanamita, Jera Awagi, Kodong Saba Lauraga, MLA K Ranjitna, Mori Laibok Tiba Togdok Amada, Nupimasa Amabu, House Central Government Ga, Su Satnariba, Kenegi, Kedarni Haibami Amana, Tamtina Hatkiba Taudoki Matanga, Pokalakiba, Wahangi Pakum Oina, Chief Minister Fondo Kibane. Chief Minister Makha Taraduna, Mori Tokiba Taudo Adu Yamalibok Tibani, Taudo Asita Sienabani Haidiba, Mio Yama, Police Custody de Laire, Lunena, Nupigi Mataka Sataba Crime, Oibana, Handok the Linkat Kiba, Lenga Asina, Nupi Singo Linkat Kiba, Fast Track Court Ama, Linkiba Adugi Kutanga, Atubamatamda, while Sataduna, Iron Oiba, Serak Fangana Nabahonagani Haina, Chief Minister Namakataki. Chief Minister Namaka Taraduna, Moregi Taudo Adunatana, Su Satnariba, Laluluf Kayana, Mihat Payauna Kayan Batabak Tarum Kaya, Satakiba Lere, Lenga Asinasu, Ground Rule Tugaiba, Designated KM Kaya Duret Satakre, Lunena, Iron Yada Monda, Kulai Pusilama Kaya Supakatungam Kre. State government su central government ground rule Tugaiba, Suda Ladiba, Laluf Singi Batakta, Mieng Sangbina Balunena, Housing Sanariba, Su Review Taunanaba, Hijaba Lake Hainasu, Chief Minister Makata na Fondoki. Migi is a Chokuyaba, Aduguma Poto, Sarma Enterprises in the Wankai de Guinea. Karmaitaguna, Ikoina, CC meeting, I'm only CC Nambu, and a big Poto data, Ming Pang de Moinaching the no. Madugumba excuse in the Poto Yaroi. And the Kudakta, a quick horrible party any Moidalera engagement, Kudaka Katka, go mengi when a Sumogi, she had a palm shako, a monamakasa Tadanaba, Sugumba, I call the confusion creator Honba, I call the sabotage over Malhanba, Praza, I call the Lano Honga, what's there? I call Akanmade, Akanba, action I call away. Nakalamoronda MPCC ki President Tien Hauki Amasung Manipur Speaker Assembly Speaker Yumnam Kem Sangi Photo BJP ki Oiba Party meeting ga Mari Lenana Lambida Thietkiba Thawong Adu House Amadi Congress Party ki Oina Izat Sowanba Thawong ni Haina MLA case to Ekishana Jira Awagi Kudong Sabalauraga Lenga Sengdoknaba Speaker ki Puning Sing Sinki Lenga ki Mahut Sinduna Chief Minister Nong Thomam Birena Thaudok Adumak Yamalaibok Thibani Thaudok Adu Fataba Wakhalwan the plan Tauba Thawong Nate Thaudok Adu ki Matangda Hek Pau Fangbaga Lenga Asiga Lunena BJP Manipur Pradesh ki Maikaidagi Tijille Lunena Asoibadu holding Sembagi Tabak Tauriba Sarma Enterprises Kauba Agency Amana Soibadagi Tokibani Haiba Kamungamle Lengak Amadi BJP Manipur Pradesh ki Maikaidagi Makata Batabak Pidaba Yauna akan me action kaya Lauri Haina Chief Minister na Sengdoki Sugumba illegal driver port Kulai Pyraga suspension of operational at random Hector Lutoba Paba Puba Hatpayari having Mongo Home Ministry the
हाइरिबा मोइगा तौनरिबा सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन से मसी रिव्यू तौरकांदा अथुबा मतमदा एप्रोप्रिएट लीगल एक्शन लौनरबा अखोई गवर्नमेंट साइड की इनिशिएट तौवे सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन कक्थसिरा कक्थलोइद्राइसे मसी स्टेट गवर्नमेंट ना मोइगी सिचुएशन जु येंगा हाइरकपदा अकाइबा लेते हाइबगी मधुभागी ओपिनियन इन रिटर्न दी ऑलरेडी अखोई सेंट्रल गवर्नमेंट की फंग्रे अनु हुजी स्टेट गवर्नमेंट के साइड की सुगुम बस अमोन थोकना अखोई अकनबदा अकन थबक लौखटकनी है मधुम हाउस एश्योरेंस तौजगे यारोय कुशी तौब पंगा यारोय पीग ओरे नौना हंतक लिंखलीबा अखोई फास्ट ट्रैक कोर्ट की मसीद खुद हैंड ओवर तौरकान विदिन शॉर्ट पीरियड दंडी पीनबसु तौगनी अखोई ngasi sathakhiba Manipur Legislative Assembly की तरामथि सुबह सेशन की मरीनी सन्मनुमिता डिमांड मरी ट्रांसपोर्ट पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट फिशरीज अमसुंग सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की मतंग अपन सेंफम लुपा करोड़ लिसिंग तरा मरी शुभन मंगा लाख मरीफु मापन लिसिंग हुमफुनिथोई की सेंफम पास तौननबा डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर की फमसु पूरीबा फाइनेंस मिनिस्टर युमनाम जयकुमार हाउस मूव तौखी डिमांड मरी के खनबदा अपोजिशन के MLA के मेघचंद्र आर के इमो के रंजीत सुरेश कुमार ओक्रम तेज लोकेशो एन लोकेन ओक्रम हेनरी केस जोकिशन मोहम्मद अब्दुल नसी मोहम्मद फजूर रहीम ए के मीरावाइना पॉलिसी कट थांगत की डिमांड सिंह अदु खनब अदुगा मरी लेना MLA के मेघचंद्रना ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट इम्फाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पु बीर तेकेंद्रजीत इंटरनेशनल एयरपोर्ट हाइना ममिंग थोनबदा थेंगथरिबा असिगी मतंगदा वहंग तौकी लोनेना प्रोजेक्ट असिगी वर्क प्रोग्रेस कया यामना लेरबगे हाइनसु वहंग तौकी MLA असिना प्रोजेक्ट असिदा कार्गो टर्मिनल अमा हापसिनबा याबर हाइनसु कंसर्न मिनिस्टर की पुनिंग सिंसिनकी PWD की मियंग मखादा नेशनल हाईवे सिंग सेमगे थबक सथरिबा असिगी वर्क प्रोग्रेस कया यामना लेरबगे हाइना वहंग तौबगा लोनेना डिपार्टमेंट असिना थबक सथब मतमदा डिस्ट्रिक्ट पुंबदा चांगमाना पाइखतनबा कंसर्न मिनिस्टर की पुनिंग सिंसिनकी फिशरीज डिपार्टमेंट स्टेट असिगी ngaगी पुथोकपदा अवार्ड फलैरिबा असि मेंसिनबा मतिक साबा पॉलिसी प्रोग्राम सेमिनबसु अपील तौकी सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की ओइना अंगनवादी सिंगदा फूड सप्लीमेंट पीबदा असोबा लेरे दरकार लैबा सिंगदा फंगद्रे हाइबगी वाफम थांगनकी लोइनना ओल्ड एज पेंशन स्कीम गा मरी लेनना सेंथंग पीबदा मिस मैनेजमेंट लेरी हाइना MLA असिना कंसर्न मिनिस्टर की पुनिंग सिंगसिनबियु संगबियु हाइना फोंगदोकी स्टेट असिगी अमा खक्तंग आइजब एयरपोर्ट सिगी थबक सी अखोइना यामना है चाउना इंटरनेशनल की थाक तैखोना मसी आशा तौजरिबसे तपथना उबदौना तौवे सर अखोइना संगाई फेस्टिवल खक्तदा सिनबदौना तौबसी मसीगी अखोइगी पांदमदी नते लम एकर 500 मसीगी कनोसे मसी होजिकी तपना तौगदबु अरगदी तपना लोक्सलमबसु याबु वाने अदुना मरम ओरकांदा मसीगी प्रोग्रेस सिगी स्टेटस पीबियो अखोइगी इमरजेंसी केस कयादा इमरजेंसी दा अदगी सिदे फ्लड की सिदे नेचुरल कैलामिटी थोप कांदा सुगुम्बा इंटरनेशनल की अमदी कार्गो की फैसिलिटी मैम से लेतबसिना अखोइगी चाखो थौरांगदा अमदी इनकन्वीनियंट कया अम पोए सर MLA आर के इमोना मागी ऑब्जर्वेशन थमलदुना ट्रांसपोर्ट की मखादा स्टेट असिगी ओइबा हेना फाबा ट्रांसपोर्ट पॉलिसी लहेनबा पार्किंग एरिया की खुदोंग सादबा लैरिबा लोइनना रजिस्ट्रेशन नॉर्म्स खर सेक्शन डिपार्टमेंट यंगसिनब अपील तौकी सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की ओइना ओल्ड एज पेंशन स्कीम दा हुरान सिंथी तौबगी थवोंग यावबगी सिंगनब लेरे लोइनना डिसेबल याउना दरकार लैबा मियोय सिंगदा स्कीम प्रोजेक्ट सिंगी खुदोंग साबा फंगलो हाइना फोंगदोकी MLA के रंजितना मागी ऑब्जर्वेशन थमलदुना इम्फाल सिटी मनुंगदा ततना ट्रैफिक जाम की खुदोंग सादब अमा थोकलिबा असि मरुओइना दुकान मपु गवर्नमेंट अमदी प्राइवेट एम्प्लॉई सिंगना पुरकपा गाड़ी सिंगना लंबी मपानदा थमजिनबन ओहेनबनी हाइकी हिरमसिदा ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट सिनमी सिंगी ओइबा कॉमन ट्रांसपोर्ट सर्विस अमा लैबा यागद्रा हाइबगी सजेशन पीकी लोइनना ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ड्राइविंग लाइसेंस पीबा मतमदा पोट लैबा योनबगी मवोंगदा सथरिबासी यंगसिनबा कंसर्न मिनिस्टर की पुनिंग सिंगसिनकी MLA के रंजितना मखा तारदुना PWD ने थबक पाइखटपा मतमदा नियम सुमना पाइखटपियु लोइनना सेंट्रल रोड फंड असि स्टेट असिगी ओइना सुपनतगी लुपा करोड़ 16 खक्तगी हेना पिनिंगाई लेति हाइबु वाफम अमा लागलिबा असिगी मतंगदा कंसर्न मिनिस्टरना सेंगदुकनबा फोंगदोकी नाकलमरोमदा सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की मखादा CDPO की पोस्ट 13 खनबदा सैनबा खरा लेरिबा असिगी मतंगदा लोइनना
Anganwadi helper amas workers singi thagi onerem tha manga taruk social welfare department na pithok tadan leriba asi karigino lunena yaraga de athuba matamda pithok haina concern minister ki puning singsin ki Fisheries Department ki oina state asi ki oiba nga gi pothok hengat naba lunena state asi ki oiba nga sing pothok naba department ho nabi haina MLA na concern minister ki puning singsin ki Nauna gari register to honma tamda kadai da kari lai whether it is private or commercial haiba suguma myam se koi proper planning ama tongminaraga maka sathaba sumbra haidana ina khanjai uji commercial centers hange Manipur da we have seen small malls kuma hangba ure mafam parking availability laibra natna madugumba license pibidaba school no ba hange haidana if madugumba jaga du da moina parking gi jaga piba ngamoidu boragadi Mogi school ki lay ba keno do mad kadai dum shift to hon bigiba chumna gi transport department mathandana ngambanate it has to be a conglomerate of all departments Anganwadi center ki worker amasung helper amana phangjari ba paisa sidi yamna pick a little amount hai si bau onarium si pithok a pick pa amount su phangjaba si bau su thamanga truk sotna lairagadi moi karamai angang sing larik takpi bu interest logani aduna masi yaragadi athuba matamda pi khiba leirambagana pi khre ko aigi information da masi lei haibagi ai sik tawjari bani pi da leiragana madu karamai toro pi dage aduna pick khaba angang mayam si honajari ba Anganwadi ki helper workers sing sigi interest happy boina center na thadar iba scheme sigi paisa du dagi state government na karai dagi no sinbi raga happy raga khajik tang moi gi honorarium ga sigi tang hengat pi ba yabra Manipur Legislative Assembly ki tarama thoi suba session ki humni sanba numit ki discussion award thengthana sathavana housing policy main sanba numit ki discussion award asi thengthana sathavana housing policy loba phawada house ki discussion sathari Deputy State Minister Finance in Charge Waizoy Kumana tongan ba department mari apun lupa koti lisinga maga chamari sunna manga lak marifu mapan ga lising humpuni thoi house ta pass tawna na ba pokala liba demand sing khanabada matam konarak tabadagi house speaker Waikham sana matam sangthabani demand khanaba aduda A Mega Sandra RK Imo K Ranjit Suresh Kumar Okram Tes Lokeso N Loken Okram Henry Kes Joykishan Mohammed Abdul Nasi Mohammed Fazur Rahim Ekimira Vaina Policy Cut Thangat ki MLA Singaduna Transport ki matang the Imphal International Airport ki Ming B Tekenazir International Airport or Mada Thengtaba Traffic Regulation Laitaba Manipur Transport Policy Ningtin Salaidaba Nisingba Wafam Pukat ki Public Works Department ki demand da National Highway State Highway ningthina sem daba isingi chawda sok laba lambi semjin daba na singba wapam pukat ki Fisheries amasung Social Welfare Department MLA sing aduna lamda masida nga ningthina puthok taba isingi chawna sok laba lawmi singda compensation pinaba ki policy sem daba old age pension scheme ningthina yengsin daba ICDS ningthina thabuk tawdaba ki wafam house da pukat ki Opposition ki MLA singna Public Works Department pukalaki ba policy cut ki wafam sing adu ki pakum piraduna PWD Minister TS Biswajit na ASEAN Development Bank ki sentang makada ring road semba adu standing property laibagi matang da se thajilakpadagi thengthabani ring road ki matang da lupa koti sahum ki compensation pinabagi demand Lakpani aduna center da lambi semnabagi lupa lising crore lising kunithoi ke sempam adu pirak labadi lambi sembada khara lairagani isingi sauna soklaba singi matang mating pangbiu haiduna center da lupa koti sanirong gi proposal thakre haiki paw asiloba fawada manaba minister na pakum pirabasu opposition ke MLA singna supplementary question adama hangli Deputy State Minister Finance in Charge Waizoy Kumar House na pass tawnaba pukhatliba demand mari nimidang athengbada pass tawgadori koi house ki puning jing jarga koi gi honorable member na hana koi general discussion da koi 22000 crore si koi gi lari post ki work plan aduga koi gi package si lauthok piramaga kari gi tawrige haibagi potama koi khangminanba gi propose to ki buju sumi lauthok pirami lauri post si koi name of the work already yamak torga loina maglai khara amana akoi sanction torga thaba hogre khara amana hujik se akoi DPR lore kanda DPR ge aseng ba paisa do like se akoi huji approximately akoi lakadaba amount si lamsam na tabida 22000 nate likely 2000
22,893 गुम बगी लाखना बगी पॉसिबिलिटी DPR सारगा लोरे अदुवा कोई स्टेट तगी कोई लैंड एक्विजिशन की अमदी अखोगी लरिबा फॉरेस्ट एंड अखोई एनवायरनमेंट की मिनिस्ट्री दगी अखोगी मसिगी क्लियरेंसी लेरबा मतमदा कोई सोयनमकी कोई अथु मतमदा कोई विदिन चलिबा सही सिंगी मनुंग दसु अखोइना अयामबदी अखोई कनो लोइना पाइखलगने दु Manipur Home Guard Employees Welfare Association na sangsilakpa sidri phawba sarai henba ki khongjang ngasiga thana mangani sugre nimin mangani asida charai henba ki khongjang sangsilaki bi employee taruk masahina ka hina soksilakpadagi police na lakhot kre Supreme Court amasung Manipur High Court na duty allowance pinaba thokiba order bu laingak na satri phawba leftana sarai henba ki khongjang sangsilakadore panbayai hokiba ilising ni tara mangagi March tara mathoida Supreme Court ki order WPC number 2760 gi matung ina Manipur Police Constable na phangliba minimum pay ga manana Manipur Home Guard employees singi duty allowance hamna ba state authority da khangalakpa laikhrabani loinana Supreme Court ki order asibu tha hung gi manung da sanahalu haina Manipur High Court na Home Department da khangalakhrabani lenga ki thawong asibu yani da phong doctor na mamang thagi June tang kuni thoidagi mafam kayada wakani fam sataduna laki bani ahan ba face ki wena tha sigi tang kundagi manga kundagi mioi manga na sarai hen ba ke khongjang sangsil ba matong da police na lakhot ki badagi anisuba face ki wena mioi manga na mohot sin ki anisuba face ki sarai hen ba ke khongjang adur sar ya ki bi el surbala sai kuntramari masa kaina soksil padagi ngasi police na lakhot kre Siragi hadana sangsalakli ba akhoi hongat ki demand sidadi ngasi pabo yengbida ba ase asakki matik hongat leri ba akhoi member punamak na akhoi hongat leri ba mipong thrimang da thamoi chokna noaite Supreme Court na tha ongi manung da pi kharo haiba amadi Manipur High Court na tha ongi manung da pi kharo haiba demand ase pigani natraga pi roi haiba port ado athuba matam da thambiro sara heliba se akhoi gi lising ani se masi se loidi phawba phase 9 na manga lakhot kharba matung da phase 9 na adumak akhoi sara henbagi khongjang ase changjan jagi siragi hadana changjalakli ba akhoi MPSC na lising ni tarama je laukiba tongan ba college ko nipan gi assistant professor sani marifu gi result haiduna education yogi get loan sindona yani ba phong dokre MPSC assistant professor interview candidates forum lising ni tarama gi member candidates singna ayuk pung tarama thoi makai taba matamda nitaipat suthekta laiba education yogi office ta laktuna office ki thongal solunsin ki get solunsin bagalunna MPSC na lauki exam gi result athuma matamda haido haina kholau kaya lauki result haidok taba gi mayokta yanne ba phongdo ki ba candidate singna government na athuma matamda MPSC na lauki ba assistant professor exam gi result assembly mi fam hek loibaga haidok pi haina su taksilakli January 2017 date 11 da masigi si result si haidokro haina tha amagi manung da haidokro haina High Court na masigi keno si pi khrab ni masigi verdict asi pi khrab ni adu ngasi phawji tha ujik keno oireng asi July yaure so ngasi phawba haidok pi drib se undeserved category to onthor ko matam ma dugi amona recalculation to women darka we na haba adu asuk ko be matam je habati February degina hojik July last washalabne tha mari manga ju kai dong te hojik phawo hot pangam dana kai gi thammi bano habis ne hadari akoni MPSC approach to matam so MPSC gi official sing hai je government gi ba makhoi gi calculation to tharak to na maro na makhoi je hojik pekha haidok pangam dana leire ne pau akoi de advice to wi hai tar Nodison Council NSC na nupi kaithel sanaba thadarkiba senpham sing kadaida satkharbage mafam khangdana laikhraba senpham sing ado thigat pidana thaba matamda nupi kaithel sabi haina ima panthoibi street vendors union na mainaba singi puning sing silakli Manipur Press Club ta pawmi sing unabamada lubasige advisor Y Indrani Devi na phongdorpada ing kumjali sing tara marigi December kunmarigi pongna fam paw seda yaukiba pawgi matung ina Kumalnapak ISBT ki mayuk na bada nupi kaithel sana ba apun ba project lupa koti lising mapan ga chani pani futaro ki manungda ahan installment ki senpa moina lupa koti lising ahum ga sani marikfu ga mapan sai adumaktada NSC na kaithok le haibu wafam laikharbani matam adugi UPA 2 gi government leiringa dasu nupi kaithel saba ki wafam gi matang da matam adugi chief minister amasung Marinabo official singna kaithel sagani haibagi thajabasu phone ki ba laikhrabani
लाइबक थीबदी असुक कुइबा मतम असिदा कैथेल साबगी ममी तादन लाकली मरमदुना अनोब एनडीए गवर्नमेंट ना लुसिंग लेंगाक असिन असेंबली फामलिंगैदा हिरम असगी मतंगदा खनबिदुना नुपी कैथेल सानब होनबी हाइनसु अपील तौरखली हुई हौदोंदा nga makok thabadongna nongo nongo gi nga makok khara pijaraga nupi singni yae duna thembe mongda tawsalako je khoi yam pendaba leire maraduna hauji hauji India government na Manipuri da makta assembly phamingai tanja sida hairiba mafam asida kaithen je yam thuna khanabiraga sabiu garigama mafam sida ikhoibo sanga dongna hui hौदोंदना sum tawbidana leiba taragadi makhata ba khongjangdi aikoi tawba yaba khanaraga प्रजा म्यामगी मतेंग लौरगा खोंजंग चंगसन बायबसी कोई कमिटी ने यापना कुपना खनरगा वारी लौदना लई इरिलबुंग पुलिस स्टेशन की मनुंग सनबा और मखान लाइकाइदा इरिल तुरियल दगी सिना फंगखिबा सोमु कवि खुलदगी पालमई खांगसिलु गिमिसी सेनबा मियोई पुथो हाइदुना लाइखिद्रबी निपि मसा असगे जेसी अमदी इमु मनुंगना हायेंगदगी निमित हुमने इम्फाल उखुरलंबी बन तौगनि तौरम अदु हंदोखरे बन हदोबगी वाफम असिंगसी इम्फाल ईस्ट एसपी काबिब के याउना पांगथोखिबा मियामगी मिफम अमना वारेब अदु लौखिबनी हाइरे लमदम असिदा नुपी अमदी अंगांग सिना सथरपा मियुत मिनैबु ngakthoknanaba mainaba authority na kana section thorang honaringi serekta yama nungaitaba thodok amada minor ribini pimasa amabo mapa atomana ikai khona bamangan mikre hairi thodok adu senari manupa adudi Muhammad Anamuddin Sainipu Apopa Muhammad Fazul Haq Assam Silsadagini hairi thodok asida victim oirabini pimasa asigi mama Chaitarambari rongi mamangdagi Anamuddin gi atombi oina punna laminarapani ngasidagi numit tarani gi rongi mamangda nupi masa asigi machena mahakpo hauji faidingada laiba baragi yumda unaba chalubada tha amarongi mamangda namja namtek pikhre haiba khanglakpani hairi tawdo asigi matangda nupi masa asigi imam manungna sengmai police station report tawrapadagi fagalaba matungda medical examination tawduna ngasi special judge Imphal West puthokduna numit marini gi police custody da remand lauthakre Moria dangarang kene gi kedani haiba sasat ko bamioi amana nomoina kapton hat khrabi nangninga khongsai gi aroiba mathong mangam pangthokre ngasi thawai audabak sang adu postmortem lore bamatungda mahak na laikhidaba mission bank tamna puraki laikhidrabi gi aroiba mathong mangam pangthok tringai mangoinana mahak na tamlam khiba mailoi sangadu gi mairoi kayana laikatun awabasu phongdoki amasu ikai khona utki Hauji matang swaida break matang laujage Manipur mas malinga tongan be ipau singalo ne khoi break te gamna thuna jarake impact news po meng ta dalebiyo break matungda taran oksari hauji makhada ba pauda oza transfer to yaroi haiduna CC Higher Secondary School gi mahiru singna tha su gi kunma thoida haurakiba ihauda Imphal East District ki CDO gi OC lungthang wifi sokibaga mari lenana police na school asigi mahiru singi matakta thangalakiba FIR hando haiduna ngasi mahiru singna irang haurakre Watho asigi matang nga sinongtil CC Higher Secondary School gi mahiroi singna protest tawki school asigi campus tagi thoraktuna CM Banglo tamna khongset ama chatna ba honaki adabu Imphal East ki police personnel sing thomjelaktuna khongset adu salan ki di amadi irang laksin ki nakalamaromda mahiroi singi matakta thangalaki ba FIR hando haiduna tera kaithil leiba model Higher Secondary School gi mahiroi singna su irang hauki masing yamlaba mahiroi singaduna Chief Minister N Biren unana ba kholau kaya Laudana CM Banglo Tamalaki Adabu Imphal West ki police personnel singna Sagolman Morang Lerak Europada Tatuna Salan Kide Wakat Kongset asigi matang the model Higher Secondary School gi Finance Secretary Kelvis Khangembam na haikibada Chief Minister Nongthom Biren Assembly mi famda sengdoktuna FIR handokpagi wafam lautokadabani Mayru singi dimana se pidrabadi akan bakongjang kaya sangsengani haiki Satra kunaibu hantana yengbigano Paliva FIR do assembly memang da sengdok piu FIR lokthok piu akoi na haijaning madi assembly amagi floor da lepaga karamba mapi mapa oibasing da satra da paliva FIR ja koi yajaning de police na satra pubada mob justice na highway police officer amakak sopagi namakta satra bu FIR pambajiti taseng na satra oiriba kunai akoi da yam tina nungai jadawam fause masi mayam mangda sengdok pina bagi damakta ai haijari Saliba thas ki kunma thoi da ki Nambol Higher Secondary School da leramba oza tarama thoi
लाखिदबदगी स्कूल असिदा तमलंबा महिरोइसिंग अचोब सैथेंग अमा पीरे मरम असिना मैनबो अथॉरिटी नथबदा ओजासिंग असिगी एमजीएल फंगनबिदुना ओजासिंग असिगी खोंजंग handuk handuna mahiroising mahitama fangan bihaina nambol higher secondary school student union na sirodamada khangalakle oza masing sudan leiringai da oza transfer tawkibagi damak ta kaksing khonau government high school gi mahiroising na ngasi school asida wakan infum sathakare ngasi school asida tamliba mahiroising na oza transfer taw yaning de school building athaba matam da semjin biu haibana sing ma play card sing sijinaduna wakan infum da sathakibani panbe yabadi kaksing khonau government high school gi laifam thopa oza taramapal legada badur oza mapan khak leiduna mahiroising takpi tambiduna lakibani amaramda oza mapal leba asigi manung da oza amana BEd training ki sahi ani suti lau ki bagalona oza ani amana transfer to bikre hauja school asida supna gi oza supna ta gi oza taru khaktamak na mahiru sing takpi tamiduna lairibani Kakshin government high school gi oza tarama pal legido fawi manungda oza ma pang khatang are oza ma pal sigi manungda oza amana BEd training sakre oza ani sina ngarang handi kui dana transfer tawre oza taru khatang are oza taru sina kakshin government high school gi chhatra sina kamai salai lek tamang ngudoi bana school asigi student union singna mai lene government school asigi oza thabi rakta taraga di school asigi thongna selagane school asiga punjin duna khungjang kya changsin naba school asigi chhatra singna semsare lenga kasina graduate teacher chamri niputare lecturer da promotion pi khaba gamari lenena tongan bahia secondary school sing kharada ihau haur liba asigi dait lenga asina pugada bani haina desam gi cherloman hairakli handak mahiru sing na haurakiba ihau ga mai lenana mahiru sing mathakta FIR palib asi khotakta handokada bari haina su cherula sina makatana fongdorkli Anand Singh Higher Secondary School gi Tribal Student Union gi President Purakiba bo Joint Tribal Student Union JTSU na akan mamong da kandem tawrakli ngasi New Lambulen da laiba JTSU gi office da pawmis unaba mada Union General Secretary Lalboy Tawthang na haikibada haukiba July 23 da Anand Singh Higher Secondary School Student Union na sindana oza transfer tawbagi matangda rally ama satnaba honaki rally adu da JTSU di sawgaloi haibadagi school union ga wari sarabatungda JTSU su rally adu sar yanaba waritnaki adabu JTSU gi maikaidagi nupi mahiruidi yahun gumsi haiba wafam thamlakpadagi union anigi marakta ningai sangdanraki loinana saungnabadagi school amangata thokpa yaba akanba wahi wata khara haina krabasu tawdok adu wari sanadun loisinaki adubu ngasi ikang khangudana school union gi thau puba mahiru singna Anand Singh Higher Secondary School gi Tribal Student Union gi president mimim baiti bo toilet manungda posindana purakibani haiki thawdwasigi matangda school authority na namit humni gi manungda sangdoruktraba school mangagi apulmalup ama oriba Joint Tribal Student Union na akan makhongjang sangsilagani haina JTSU gi General Secretary Lalboy Tawthang na fongdorukle The Joint Tribal students of different schools should strongly condemn the unwanted incident. Actually, 3 days pi gani ba. Adu moina 3 days da moina problem to solve to be ready. Joint Tribal student ga KSO ne SM ne hoina tribal mayam na protest to gani president bu pu biram bi hoina condemn to rokani. Yellow Kankul Kanjana Bameto na bot lepa yadaba lo semo haina Kanglei Students Union KSC and Sangsilapa Kongjang Sarkam Oinangasi National Highway number 1 Indo Burma Rota Mahiro Kayana Himen Sen Semdana Wakat Kongjang Sangsim Kre ngasi lambi asigi kawa naurem lekai dagi lilong thong fawbagi oina sangsin ki ba Kongjang aduda Temple of Learning Imphal Public School International School of Resources ISO Little Rose Higher Secondary School Sika Higher Secondary School Standard Robert Higher Secondary School, Dinesuri Higher Secondary School, MI Academy, Pioneer English Eka School, Amasung Lelong, Higher Secondary School gi Mahiru Singh Saruyaki, ngasigi Kongjang aduda mitop na lenga ki sukli lepa yaroi, Yelong mi gi sakthong mitop ta pitop yaroi, yumdang ba na mapu oiba yaroi haibana singba kholau kaya su lauki. Panbayai hiramasigi matang da KSC na sindana thasig tarama panda Mahiru Kayana Rasvavan tamareli ama laktuna governor da member da pisin kiba laikrabani amaromda Tidim line da laiba Macaulay Higher Secondary School, Zenit Academy, Moirang Multi-Purpose Higher Secondary School, Advanced Intermediate College, New Model Public School amasung Mukta High School gi Mahiru Singh na su tongan ba makhal gi Kongjang Singh sangsin ki. Metai Maya ki listening tarawam doi da lau ki ba TET amasung listening tarataro ki TET supplementary exam da mai
ꯈꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯇꯤ ꯁꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟꯇꯔꯤ ꯁꯛꯁꯦꯁꯐꯨꯜ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯉꯥꯃꯊꯛ ꯍꯥꯎ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯋꯥꯀꯠ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤ ꯇꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯄꯤꯜꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯦꯜ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯏꯪ 2003ꯗꯒꯤ ꯕꯦꯡꯒꯣꯂꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12 ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ 9,900 ꯂꯣꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ eligible oidaba oza singna mahiroi sing asibu tambiduna leri masigi mahuta eligible oidaba oza sing tabu oza oina hapnana government ta appeal tawrakli masigi sumatakta metei mayekta ti pass tawraba candidate singi sahi diet amadi B.Ed ki tangai fadaba adu komthok pinabasu appeal tawrakli eligible orba ojasing khallaba matungda government gi school khudingmak akhoi ojasing asina tahan gani haidana akhoi ngasi phawda akhoi ojasing oina loksin bibigi mohorta karimta khana bidana akhoi leiri one time gi oina as relaxation ama thambiduna masisu akhoi government na masigi kano asisu akhoi tawbiu tet qualified orba ojasing sibu khandriba makhai makha taba ani suba maitai mek tet conduct tawbirakta basu akhoi gi wafam si thamjari kariguma tawbirak taragadi akhoi na masigi matang da chapchaba khongjang changsjagani mitai meki tet qualified or bajasing sibu government ki school singda ojaoina loksan biu masi butabi da taragadi makha taba akhoi akanba khongjang kaya akhoi chingchin naba siam saduna leijare Taranthi suba sam rifles na khudeng thabi da mioi amasung brown mioi amadagi brown suga amadi WY tablet kaya kakon na fakat pangumkre ngasi upung taru makai tarapadwai da permanent vehicle check post khudeng thabi da kenbo white lapanupa amad check tawbada brown suga gram nipumanga WY tablet piece listing ama yawram badagi hairiba mi adu pharaga mori police station da drugs ka konana kusinakre mori police station da gi phamba pawda drug puramami adu Technopal district manung sanna mauzong village mori dagi laikhidraba henglang na baiti gi masanupa khupni hau baiti sai kunmari ne handak thoki bising isau namaram oraga mafam khangdana lakpa tin makhal amana sikpadagi naha ori miyo yama laikanaba ngamdan laikhidra miyo adudi sangmaijil mamang laikai huidrom biswamitra masagi sai kul apokpa huidrom sarat kawi hiram masiga marilenena laikhidra miyo asigi imungda lenga ki maikai dagi angama tengbang pibiyo haina sangmaijin mamang laikai Stan Star Club amasung Young Defense Club YDC therapy saki thaumi singna Mainebas singi puning sing silakli Manipur sabta ngasi pawmi sing unabamada YDC ki president Elangbam Thikiana fongdorakpada isau thokibana maram oiraga thasaki taranithoida masak khangdaba tin makhal amana huidrom biswamitra gi phaiganda sikkibadagi mafam aduda pongkhalaga mami sauna taramki khungangi miyoi sing oibana hidak langthak khara saraga phagani khandru laiki makhatana lok laihau tawduna henjelakpadagi thasaki taratarukta Jenims laikanaba pukhalakpada ICU da thambagi khudong sadaba mayoknabadagi ras medicity da pukhatki tangai fadana anaba asibu kandaba yadi haidana thasaki kunithoida Sizu hospital da pukhatuna laikanraba matungda Bavina diagnostic center da test tawrabada scrub typhus haibatin makal amana sikpani haiba khangmangamki hospital da makhatana laikanaba ngamdabadagi ngarang disas tawraba matung miyoi asi laikanaba ngamdana ngasi upung 13 makhai taba matamda masagi mayumda laikidri haina nungaitaba fongdoki panba yabadi scrub typhus hariba tin makhalasina sikpage case asi haukiba sahi khardasu Bisnupur da thokiba laikhrabani thodo adu da miyoi ani amasu laikhidabagi thodo laikhrabani hariba layong asi ngallingaida matam sana layang horabadi kanmang ngami haiba wafamso doctor singna phongdopasu laikhrabani ising isau handaki state calamity thoena sarkar no sulau thok pigre du sigi ising isau sida yarok patin makhala makhangna sikpu oibani na hoji imung siju nga sakhibagi awabani yum thunggibagi awabani angang sina bagi akhoi private hospital da layang be hajda bu test tawbada kaida paisa mayam changbani na adugi paisa mayam sida ngasai gi magi awabaji kitang sarkar gi side gi mateng phangnana ba sarkar gi na amtang miyang changbiraga imungi awabasda khajitang mateng panghaning bagi apamba do khoi club ani gi side gi thamjari tasing nasu pangbirakhani abigi thajab lei
Isauna sola singda matik saba tengmang piu haiba demanda lomi miyam na wakan infam sathakre all Manipur lomi lub amasung Communist Party of India CPM Manipur State Council and kusam naduna wakan infam madu ngasi kaisampat laidemi community hall da sathakibani wakan infam madu da sarwiya ki all Manipur lomi lub ki president and singajit na fongdoropada handak thokiba ising isawaduna maram oiraga lamda masige lomi kaya makok ta khut haftuna awaba kaya mayuk nare Maramaduna isauna mang takan kraba lofam amasung manamasing thapam singdagi ising hantakibaga panba yananaba tangai fadana phaudi lohon har hidak atai maru oiba marumanang singba sing polam sing matik sana lenga asina pina basinbiu mang kraba ngayok farm sing makatana semgatnaba nga masa basinjak na singba singsu phanganaba honabiu loinana yen nganu sanamasu ok loijarama singi amuk hinganaba piba yaba mating pibiu haina Manipur Singapore sing selakli Manipur की लौमी सिंह थेंगनरी भोजिक इसिंग साउकी नंबर मोइनर थिदेनबा अवाबिस जो Manipur सरकारना लखत फोकपा पारेर ओइबा लौमी सिंह की खोजिक लाकदोरिबा लौमी हाइबसे लौबा हाइबसे सीजन की मखा सीजन जी हेदोखिबा या पोन्तेबा एवरीथिंग कैन बी वाइट बट नॉट इन एग्रीकल्चर दिंग हाइबा या नतेबा माइ सीजन मतम दो तौदना अदुइदुना हाइरिबा सीजन जी दैदा गवर्नमेंटना मतिक साबा लान की लांजंग अमा ओइना खोंफम दे संगजल लेरगा लौमी सिंह अवाबिस कोनो होनेबि हाइबना Manipur सरकार दे जखोइ थमजरी Isauna soalaba mafam singda kanglai pak Nikon group amasung Nikon group amasung Sineti Steel Spawna Bazar na kusam naduna sana thanaba polam kaya yanthokre group asina yanthokiba mafam singadudi Naurem Thong Samusang Wangjing Tenta Thawbalai Sangthem Nambol Khori Phaba Moirang Kiam Moirang Turil Wang amasung Sendragi mafam singdani Ising isauga mari lenana yaning animal foundation asindana mawal medical and relief units ngasi su khabai soi 7 ema gi akoi bada laiba mafam singda lairiba sasan sagi vaccination camp pangthoki bagalunana shana ba polam singyan thokre loinana khorai lamlong da lairiba foundation asigi office da yumsa kaisa nomit khodingi anti rabies vaccination unit su hangdolagani hairi Mangasuba General Panchayat Election Gidamakta Imphal East District Lariba Panchayat Yankhai gi Pradhana Masung member sing gi seat reservation gi draw lakliba July kuntaruki ayupung tarada Panchayat Bhavanda pangtholagani haina district asigi deputy commissioner gi serulaman khangalakli Bharatiya Janata Party BJP gi mass enrollment program am oiriba Bishtarak Yojana gi thoram ama pangthokre thoram asi Bharatiya Janata Yuva Mosa BJYM Manipur Pradesh na sinduna Morsa asigi vice president Manurmayum Baris ki Wangkhai Nithem Pukrima Pandalaiba yum nangarang pangthokibani BJYM Manipur Pradesh da nauna member oina sanglakhiba sing opagi thoram aduda saru yakiba Morsa asigi president PH Somorjit na landamasi gi sel thongi phibam da achauba ahong ama purakna bagi pandam da athaba matam da entrepreneurs sing gi mit pangthokna basu honagani haiki Indira Gandhi National Tribal University Makhangi Mahiru Singh na University asigi wajada natana award palariba Singh mensilu haiduna wakan infam pambagaluna na kongsat satkre tongan ma tribal Mahiru Singh lup kaya na sindana wakat kongsat adu kangla tombida wakan infam pamba matungda wakat kongsat satki Mahiru Singh aduna kholau kaya su lauki Uripok Basaspati Laikai Wakal Ningtina Kanmangamdrabi Irungbam Ombi Komdon Bisai Humudra Mapuriba Mega Task Kulumdoida Mayum Nagitoki Badagi Hanjelaktre Kanagumana Haidiban PSA Tianabirabadi Women Helpline ki toll free number 181 Pau PBU Natragana Lampel Police Station the Pau PBU Haina Women Helpline ki manager G Ravi Sarman Thadorapa Sirlamana Kangalakli Isau gi tengbang gi damakta Chief Minister's Relief Fund donation torpaleptri ngarang all Manipur Petroleum Products Transporters Association lupa lak ama Metai Council Mori na lupa lising yang kayamadi kairang mamang lai kaidagi kaidem nong train lupa lising taragi senpam Chief Minister gi Relief Fund mating pangkre harba miyo singam slup singasibo Chief Minister na thagat pasapong dorkli Senjam Sirangda Nisa gi mayokta
खननेबगी मफम मंगारांग पांगथोखरे कोलिशन अगेंस्ट ड्रग्स एंड अल्कोहल कादान सिंदना सेंजम सिरांग कम्युनिटी हॉल दा थरमदु पांगथोकिबनी थरमदुदा सरु याकिबा रिसोर्स पर्सन कयाना खुनाइदा पीरिबा निशान खुनाइदा पीरिबा सैथेंग अमदी मसिगी मतंगदा वाफम कयासु फोंदोकनाखी हाइरी लमदेंगी अकोइबद लाइबा क्लब कया पुनसिंदुना यूनाइटेड क्लब अगेंस्ट ड्रग एब्यूज एंड सेलर थौबाल अमसुंग कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट कौबा लुप अमा लमदिंग खुमंथेंग लाइकाइद लाइबा लमदिंग एजुकेटेड वेलफेयर एसोसिएशन लेवा क्लब बिल्डिंग द सेम क्रे लुबसिगे थौ पुगदब सिंगी प्रेसिडेंट ओइना सोरखाइबम ओजित सेक्रेटरी ओइना मोइरांगथेम कुमार ओइना खनखिबग लोनना तोंगान तोंगानबा फम पुगदब मी कयासु खनख्रे हाइरी नहा ओरिबा मैरुसिंग मरक्ता मयकाबा चिंजाक पाक्सन सिदनरपा अमसुंग मसिदगी ngakthognanaba pambai haiba hiramda kripa foundation sindna paring naina satarapa खदनबगी थरम अमा ngasi human resource development academy gari da pangthokre thoromadu da school asigi administrator ti somorjit social activist and bobo meite masung kripa society ke program el bimomsu saruyaki No to drugs and alcoholism towards a healthy and safe community haiba thimda youth spila union amasung apun mamaira paibi maino lerak na sindana nomigi oiba post campaign pangthokre maira ge khongsat yauna sathaki ba campaign adu da mafam adugi naha yang khairom na saru yaki punna new istania khairom na hena saru yaki hauzik ngasi nomigi ba sanabagi pauda Maharashtra Kumar Ganindrejit Memorial Super Division Football League Tournament 11 Star Sporting Union akampana masung upa kyangre animai pakre ngasi Khitrigao da laiba abagi sanabungda tournament asigi sanake bataramari Super League match amada 11 Star Sporting Union akampat ke sandaroi TS Mangishna N Vinod Khana amasung WBC sor ahumna match ki hompumari homputaruk amasung marfumdoi suba minute singda panjal amam sanduna nipso kaibi bu panjal ahum amada maiti ba pibangamke Match asida maiti auraba nipso kaibiga matangariba panjal aduna Muhammad Sirasna nipumanga sub minute sankibani Satariba Super Division Football Tournament asigi taramanga sub liktana upa kyamgaina dok yaripok panjal ahum amada maiti ba piki match asida mai pakraba upa kyamgi panjal ahum aduna and Raju na match asigi kuntrani thoy ama somudra manga sub minute panjal ani aduga Romesh Singloni na kuntrataruk sub minute panjal amaga sanki match asida maiti auraba dok yaripok amatangariba panjal aduna ratna match ke taratare sub minute sanki Imphal East District Football Association gi mekha da satariba thas ki taratruk ki pangtho pa hogi batik tournament asida team taramatha sar yari hayeng tournament asigi taratruk sub masung tarati sub league match sing sanagani State level Subato Mukherjee under 17 girls football tournament ke semi-final match hayeng sanaragani Department of Youth Affairs and Sports Manipur sinduna thasigi kunithoi dagi pangthopa haukiba football tournament asigi ngase Khumal Lampak main stadium na sanakiba tournament asigi tari suba match ta Sophia English School Thaubalna National Academy School Kaksing bo panjal taruk sinoda maitiba piki nipan suba minute match na CT Higher Secondary School Imphal West na Dr. Radhakrishnan Foundation School Susampurabu Panjal Tarahumdoi Sinoda Yamal Laksana Mighty Piki Satariba Football Tournament asigi ngasi Nongtel Khumal Lampak main stadium na sanakiba tournament asigi mapan suba match na preparatory Sainik High School Kangpokpi amadi Zirigat High School ani na sanakiba match asida team animak na match asigi apiba match da Panjal ahum sanadana draw satki tara suba match na Sacred Heart Higher Secondary School Ukhulamasung St. Peter's Higher Secondary School Sandil Anina Sanakeba match adudana match asigi apiba matamda panjal amata chanaba ngamdana draw satki hayeng tournament asigi semi final match ani makatana sanaragani Kunwari Subel Sangita Devi Memorial First Division Football League Tournament ki match animak draw oikre ngasi SKYC Sekmai gi sanabung da satariba Football League Tournament asigi ahan ba sanaki ba league match amada SCK Kodompokpi gi sandaroi Kumari ngakpigani ki Y Johnson na match ki kuntramanga suba minute panjal ama aduga YC High School gi Sanaroi Alvon Kamaina Panjal Amaga Sanduna match asida team animak Panjal amam sanadana draw satki Satariba League Tournament asigi ngasi sanaki ba anisubal liktana WSC Ngairangbam gi Sanaroi W Rustamna
मैच की असगी तराइथुसुब मिनिट पांजल अमा सनख्रब मतुंगदा वाफा वांगोई सादरोई प्रेमेश्वर न मखोई सोथन लेरिब पांजल अदु मैच की तराहुमदुसुब मिनिट संदुना मैच असी ड्रॉ सटकी इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल एसोसिएशन की मखादा पांगथोलिब फुटबॉल लीग टूर्नामेंट असिदा टीम निपान सरुक यारी थासगी कुंदरुक लीग टूर्नामेंट असिगी मखादा मैच अनि सानगनी हुम्फुनिदोई सुबा स्टेट बैडमिंटन चैंपियनशिप की ngasi men's double match sing sanaba hokre Manipur Badminton Association की मखादा DM College campus लाइबा AMBA की इंडोर स्टेडियम में ngasi साना की अंडर 15 boys doubles की सेमीफाइनल मैच अमदा विद्या चंद्र के समसुंग के संदीप अनिना CH Riti समसुंग के nganba अनिबो पांजल ngapigani point kunmathoi taranithoi taratare kunmathoi masung kunmathoi taratare tamaiti piki under 17 boys doubles ki semi final dana Vidya Sagar AS amasung Punsiba Y Anina Arvinda L amasung Justin Tombing Anibo point kunmathoi tarahumdoi kunmathoi taramari tamaiti piki bagdunena under 13 boys doubles ki semi final dana RK Hemsan amasung Rajkumar Anina CH Riti amasung M Derek Anibo point kunmathoi taranipan amasung kunmathoi taranipan da maiti piki Manipur Estedo Association Sindhu Satarak Pasta Level Estedo Martial Arts Championship के overall champion Wushu Training School Natsong Oikre Hogi July Koni Thoi Dagni Thokong Bazaar Community Hall da Pune Sandori Sama Marifun Sar Yado na Satarakpa Championship asida Wushu Training School Natsong na Pune Goal Nipa Laudana Champion Oikibani Aduga Hizam Irawat Training Institute Langding Infal West na Goal Manga Laudana Rina Saptakre How's Arabada Moriba Palman Pizzari? Suda Lariba Lalo Singh na Kusi Toba Yaroi, Crab the Senaba Kodimak, Iron Yuba Serak, Pangani Haina, 7 minutes and long Toma Birin, a house of Fondo Cray. Police Constable Gatolo Manahalu Haina Sangsila Pas Hidri Power Star Henry Kongjang da Home Guard Personal Tarog, Masa Soxila Kodagi, Police and Local Cray. English Nitaramari da MPS na Laukiba Assistant Professor Sani Marifugi Rizal Haidu Haiduna Candidate Singh Education Yogi gets loan Sinduna Yaneba Fondo Cray. Kumalapak ISBT Mayuk Nabada Laiba Nupikatil Sanaba Enis in a Thadra Kiba Senpam Singh Kadai Tham Krabagi Haina Street Vendor Singh Hanglakli Amasung Minor Nupi Masa Amabu Mapa Atomana Kaikon Bamangan Midamle Special Judge Infal Wisna Numit Marinigi Police Custody da Rimal Long Takre.